Si tufang i khuate lam i kan dinhmun ti tikah cun, kan mipi pawl ka ti pei cu tu ahcun kan thei ko i, tui SSPC pawl i an fehnak ka ti pei cu, cun an feh lai ding i zumnak a kiangkap an lamzin i ummi pawl kha cu an kian deuh thluh ah khan a cang i ti. Hrekkhat cu khi na lam ral leh lamah a feh tla an um i, hrekkhat cu an lo ti vek maw? Cun hrekkhat cu hramlak ah buk sak tla an um i, cule a hrekkhat kha cu khua kiangkap nai ihsin uar an um zet, an khualal pawl ti vek maw? Kha vek pawl kha cu a nai bik ihsin khua zoh thlingthlatu dingah khan an tanmi tete tla an um i, cumi ah a bik takin cun kanmah FRC in kan bawm ti kha cu, FRC kha cu sum le pai tla kan nei cuang lo i, kan central hmanh kha tui mipi pawl i pek cop kha si tikah, bulpak te ti vekin khan tu thimnak ah hi tawk i ram sung ka ti pei cu ti, kan theihmi pawl i Kawl pawl deuh ka ti pei cu, a dang kha cu kanmah mi le sa kha cu one budget deuh in kan feh tikah kha lam ah rak ti ko u ti vekin khan, one budget kha a felfai thei deuhnak dingah khatin kan ti tikah, tunaite kha cu humanitarian department i ka CNO i central pi kaihhruainak ihsin khan rualpi, kanmah Laimi si lomi hnen ihsin khan direct in nan harsa tuk, himi pawl hi bawm kan duh e, in bawm sak uhla an harsa tengteng an um i, cumi kha sumpai malte in rak kuat i, cumi lakah khan an khualal ti vek le an khuapi a ummi pawl kan sut tikah, anih cu an nei nawn lo rori si ko timi deuh pawl kha, hramlak i a ummi ralkian pawl kha siseh, cun a bur a bur i ummi ralkian deuh pawl kha, tu bur khat ah thimnak ah ting 10 hei ti vek tete maw va pek in, hmeh te va pek in, cun an ṭulsammi dal te maw va pek in khan kan va bawm hai. Cu bawm cu an ṭul zet, tu sun khal hi minung lam i kan rak program dan cun humanitarian i secretary siseh, cun hi tawk i ES pawl le hrekkhat pawl kha khua pakhat hramlak i ummi minung 54 an um i maw, hramlak ah tiva kap te an um i, cumi pawl khal kha va bawm ding i feh ding in tumtahmi a si. Asinain humanitarian central lam in khan ziang khal le ICA lam in tla siseh, bawmnak kha a rak tlah ding a bang i fangte maw, cumi ah ziang khal le kan va bawm i kan feh suksonak a heu thotho ding ruangah himi ICA lam i bawmnak hi hngak phah in cumi lawlaw ah kan feh pei cu an ti ruangah tu sun khal hi hmun khat feh loin a khat in kan cancel ka ti pei cu. Cutin hrekkhat cun kan khua pakhat an va pan, an khuamin cu kan sim lo ding, ziahte tu lai kha cu air strike kha khi yang ṭih hmang i khua ti vek a khuapi pawl nih tla uar an um zet. An khua i rak thlengmi kha khi rak hmuaknak ka ti ding maw, yang ka sim thiam lo. Caw ti vek, sorry, caw ka ti, vok ti vek an rak thah i rawl ei khawmnak ti vek ta an rak tuahsak. A lungawi harsat lai, harsat tlang maw? Kha vekin khua tampi, a tam sawn hi si ko. An khua i an rak thlengmi cu anmah hman tu vek ah harsat lai ah an khua i an rak thleng le minung 40, 50 an thleng a si le cu khati ten khan an khuapi pawl thawn khan rawl ei khawmnak te thawn khan caan rak hmangmi khua pawl kha kan hmuh tikah an malten cumi si le cun tu hrawng i khimi nan post mi kan hmu rero mi sia zuk te vek pawl le buhfang, khi pe le hmakphek tiang le puan te vek pawl tla kha, khami pawl kha khuapi lam mipi pawl i khatin an rak lo hrul ciamco mi si tinak si pei cu ti. Si, a bik takin fang kha khua hnih kawmawk in khan an rak lui ti tam zet kha ti. Cun tu i tawk lam i fundraising lam in siseh, cun FS lam le DS lam i khatin ṭuantlangnak in khan hmun dang ah puan ti vek tla kha ti an dil i kan ralkap pawl sin ding kha. Cun an rak pek. Cumi te malte pakhat te ka sim ding cu kan ralkap pawl hi ziangah puan tu le tu nan ṭul ti hin an sim men thei. A rak ol lo, um hmun hnget lo hi cu maw? Atu i hmun khat te a bizu i ṭha te ret le si lo, thingkuang i ṭha te ret le si lo. Tu ral an va do, thla khat an va rei, an rak ret sungah bizu le an nei lo, bek ṭhi ṭha le an nei lo, an itnak kiang hrawngah plastic hrawng in maw an ret. Cumi a si tikah khin a vaivuan duh zet cun raldonak a tla tak kholh lo cu ngah lo cu ti. Ta an kholh i cumi tikah an vun pho i thli hrang i bawngbi te ti vek tla zam thu ti vek maw? Cuvek tla khi a rak um. Cun an hnipuan pawl tla tu kan ti vekin khan an rak um sungah a iang sima thli ni maw a rak iang lo i, cutikah an rak thleng sal tikah cun a ummi nih le kha himi cu a sia ti vekin an rak ruat i khi a rak hramlak ti ve, an kiangkap ti ve, a balnak ti ve kha rak thleng zo tikah kha ti vek tla kha rak um. Curuangah hi vek puan pawl hi a hrekkhat khan mangbang zet ding, a puan tu le tu nan lei si, iang an ṭul ti vek kha a um thei ruangah khami te kha tu kha a remcang ruangah khami ka vun sim i, khatin khua pawl kom awkin an hlumi si ko, fang pawl kha cu maw. Cucu si tu i khua hi a tam khua 15 hrawng kiangkap hi cu ti tu ah khua sungah um lo pit tawp rori an si ko i, cumi minung pakhat hmanh um lo mi maw? Cumi pawl khi hrekkhat cu tui ka si ve ral lam ah an tlan, cun khi ral lehlam ah ti pei cu, cu hrekkhat cu Lairawn lam ah an tlan, cu hrekkhat cu hitawk kiangkap khua an tlan i, cutin khan an darh thluh i a um sun. Kan i hitawk i humanitarian i tu i a fehpi mi cu, cun FRC khal in a fehpi mi cu ral dang i ral lehlam i a tlan mi pawl kha cu kan bawm thei lo. Khuapi dang i a pan mi kha cu kan bawm thei lo. Falam khua kiangkap i a ummi te lawng kha, cumi hman cu kan ti a harsa taktak deuh kha, hril ihsin cumi kan pek, kan bawmmi kha si, tu fangte ahcun. Oh. Si, cumi thawn pehpar ihsin an hardamnak ning si le vai te hi iang dinhmun an si cu ṭheh le an fimzirnak ning. Ka thei sual lo si le, nangmah tla himi dothlennak hlan ah khan private boarder tlawng pakhat na rak kaihhruai rero ti kan thei ruangah fimzirnak thuhla lam pawl thawn khal fiang zetin na thei ning ruangah himi te hi iang tin si, fimzirnak thuhla lam le hardamnak thuhla lam ah hin iang tin si, nan running i khuate lam pawl ah nan bawm awk thei dan timi te te in hlawm thei pei ma? Si, hardamnak lam thawn pehpar in cun atu i kan central i health ka ti pei cu ti. Health pawl nih hi an umnak te ah ka ti pei cu, anmah, kanmah health pawl umnak sawn ah hin rak pan in khan a ṭulsammi si le vai tete, cun hardamnak tete kha cu zohkhennak cu an nei rero. Cun tui kanmah kan health pawl khal seh, hmunkhat lawngah um loin kan ti, hmunkhat lawngah um loin hmun dang tete ah tla an ṭhawn. Security hrangah tla si, air strike hrangah maw, cumi an ṭhawn tikah, cumi an ṭhawnnak tete ah khan an zoh rero ko, mipi kha maw. I cumi sisehla cun amah mobile sawn in khan cun tu tiang cu kan feh thei hrih lo. Atu a karlak ah hin maw. Khi khua a hlan deuh ka ti pei cu MJ lai siseh, cumi hrawnghrang kha cu tlawng thei in mobile in tla an feh phapha ṭheu nain atu i himi tu thla hnih thum sung hrawng, thla hnih thum hrawng hi cu anmah health lam khal cuti mobile in cun an feh thei hrih lo. I an tlasam cu an tlasam nasa ding. Cule tui kan ti vekin kan siasiamah pawl tla kha 24 hour ready rori in khan ziang tikah bom in rak thlah ding i ziang tikah ral an do awk ding ti kha kan theih ve lo tikah cun anih tla kha 24 hour deuh in mobile in feh thei lo cun si lo, feh thei ko nain khati khan on duty in khan hmun khat ihsin khan khati khan an rak hngah deuh ruangah khalam kha cu kan tlin thei deuh hrih lo. Mah belte tu sum le pai te, si le vai te, ta malte a vun um deuh si ahcun ṭhen awk deuh in ta kha an ṭul tuknak hmun ah cu feh thei vivo le kha cu tumtahnak cu a um ko plan cu. Cule si fimzirnak lam ah cun kan vun khan ko, an nasa takin cun tui ralkiannak pawl hrangah cun service cu pek thei lo. Amah belte kanmah CNO i education department lam ka ti pei cu ti. Cumi pawl in area supervisor pawl tla an ret i anmah he secretary hruainak sin area supervisor pawl in khan a ṭha thei bik in cun tu khalah ral a kiannak hrekkhat a lut deuh zonak pawl kha cu khati tein mobile tein khan cun an zir dan cu kan sim duh lo ding i, ya tile tu lai cu khi air strike kha ṭihnung um tuk tik a ti. Anmah tein khi yang kan ti ding maw? Anmah le thiam dan tete in khan zirh cu an zirhnak khua cu a ran tuikum thar ihsin khan maw? An ran rero zo ko. mizan ih khual kan tlawnnak ti vek tla kha cutin kan ṭan thei ko ding so khaw tin khan anmah ih education supervisor pawl, area supervisor pawl thawn khan rawn awk in khan khati tein cun an tuah. Cule a hrekkhat kha cu an fehnak khua ka ti pei cuti, an va tlannak, ral an kiannak khua ah khan khati khan pehzom in an kai rero. Khami kha siseh la ti, fimzirnak lam ah cun ti. Cumi tiang lawng kan pek thei lai. Duh vek cun a si hrih lo. Si, ka helh kam zet ih, tu baite le air strike khimi vanzam bom thlaknak ruangah khan sizung kan neihmi pawl le kha in thlak ngah. Thaw nikum lai le in thlak ih, ṭuanvo neitu pawl tla thih le hloh tiang kan tong tikah khan kan hi lam tla cu kan khuaruah hman a pit ṭheh zok te thlang sizung tiang tiang bom in thlak ih tu baite le kan dungkar kar le kha himi thuhla lam ah te ziangmi si sim ding na nei duhmi um maw? Himi thu ah hin. Tu air strike hi cu sim dan ding khal ka thiam lo si ko. An duh duhnak hi an thlak ih, tunai te tla cu ziangtluk in air strike hi an thlak ti si le, Y-12 a ra ih, lamzin ah, lamzin kan rem rero lai, cet thawn maw? Cet pahnih thawn. Sinain kan cet hmanmi kha aihre pi kha si tikah van in a lang deuh maw cu si ding. Kan par in a phiat ko, cun samlak tla a si, lamzin tla a si, a phiat kha zianghman poisa lo in khan punghman ah khan an nei. An nei ih, cucu an ih minute 6, 7 hrawng cu rei lo ih rak kir sal ih lamzin ṭuan rero lai mi cu ṭhuat ko cu te. Lamzin ṭuan cu mi ti sel minung pali an si, cet pahnih thawn, driver thawn le khati a kiltu thawn khatin. Cucu, cumi cu a thlak cih ko. Khami kha a si. A khin, a bik takin cun mipi an um ding ti a zumnak pawl hi cu a thlak deuh ko. Cul khi mipi ralkap an um ding ti lawng khi a si cuang lo in ka hmu thlang. Cun khat lehlam ah cun hitin si ve lala tu ih mipi ralkap pawl an tuamhlawm ding ti an zumnak pawl kha an thlak si ko. Khi kan herh pawl umnak ding hrawnghrang ih an ruatmi ka ti pei cu ti. Hi tawk ah bawm aw ko ding ti risk top in ka ti ding maw ti. Amah khan a duh dun khan khati khan a thlak top in khan ka hmu ko. Sile cun, cu malten khimi, sile cun bom thlak thu ah kha mi tu na sim vek sile cu target um cuang lo in tu sizung tla target um lo in a ṭih cia tawk in tu iang ka ti ning Tibual sizung tu in thlak mi tla sia target an nei cuang lo in an duhduh an thlak kherkher ih a rak kan sizung cak ci rori kha a ron ngah kherkher tinak bik a si pei cu ti. I khan si cuang lo. Target cu a nei e. Target cu a nei e. Target cu a nei cu ti kan ti tikah cun mi tu ih kan simmi kan raldo ti awk cu hliamtuar kan um ding ti kha cu zo cio theih si cu ti. Cumi tik, himi ral kan do awknak hi a rei thlang tikah a hliamtuar ti tla hi in thei ve cu. Hliamtuar kan um ti kha tikah himi hliamtuar pawl hi an tuamhlawm ding ti an zumnak kha cutawk khua hrawng ah si ding, cumi hrawng ah si ding ti khan risk top in khan kan pek pan te ti. Cuti target nei lo tuk lawmam in cun si lo. Y-12 belte khi cu target nei tuk ciam, a nei tla nei nan, a nei lonak khal a thlak thei ti duh kha ka vun sim duhnak si. Jet sawh kha cu target rori kha an pek awkmi cu si ko. Cun a kha ka mangbang deuh ih sizung rori, tu Tibual ah le sizung rori kha kan dung kum ah le Lumte ah khan sizung rori ah khan, sizung rori bak kha bom nih a tlak rori tikah cun thihlo tiang kan um tikah khan himi hi mangbang um zet ih an khat hman ih hitawk hrawng ah an tuamhlawm ti an zum tikah khan iang ka ti ning, iang tin si hitawk rori kan um ning ti kha a ṭih cia tuk lawmam ih an ṭuat thei ti kha ka ruat ih kha ka mang a bang deuh ih cun a ka run lo sutnak si. Nangmah de iang tin si kami khi ṭih cia tuk lawmam nak na sim bet duhmi na nei maw kha tawk fang zawn ah? A bik cu mi tu ih ka simmi ah khan a tel ding ka zum. Ral kan do awk kha rei tikah himi hliamtuar pawl hi hitawk ah hin an tuamhlawm ko ding, himi khua hrawng ah hin an tuamhlawm ko ding, himi sizung ah hin an tuamhlawm ko ding ti hrawng kha si bik deuh ding in ka hmu. Cu lo ih tadin a pauh cia khal cu thil cu a va um thei natein, tu ṭum ih neta bik ih a cangnak ka ti pei cu a khua cu kan rel lo ding ih ti. Kha tla cu zohman kan um hrih lo cu. Ke plan cu a va um men thei natein zohman kan um hrih lonak hmun kha si. Cutin a thak top kha si ko hi. A rel dan ding ka thiam cia lo hi cu. Aw, si ko, si ko. Aw, khami cu tiang hrawng in kha tawk hrih ko sehla cu lo le, tu hrawng kan thu suak cu mawhphurhnak kha tuar olte si, a suttu nih na sut dan hi ti olte cu a simtu na sim dan hi ti ruangah kei cu hitin tu in mawhphurh le hai cu, kei cu a suttu men lawng si, simtu i simmi ti hrawng in maw, kanmah le mah kha kan mawhphurh awk ve ṭul ding dinhmun ah kan cang pang ding ruangah kha zat tiang kha tawk hrih ko sehla, ziang a ti le kan thusut kha kan sut awk tam le kha sang vivo thei ruangah kha cumi kha si phawt sehla. Cuti si len tu sitcawng a rak rami hi, ziang ka ti ding, Khuangli lam in pakhat ra ka ti kan thei, pakhat cu Weibula lam in ra ti kan thei. Cumi kiangkap pawl ah te hin ziangmi pawl si an tlasam i, ziangmi pawl si kan bawm i, ziangmi pawl si bawm an ṭul timi pawl te in hlawm thei pei maw? Khami thu hla lam deuh pawl maw? Tui an ra dan hi malte fiang deuh tein vun sim sehla ti. Khami Taingon lam ihsin ka ti pei cu ti. Khami sin komkhawm awk ihsin khi tin Varung lam ihsin an ra i tui Khuangli kiang ka ti pei cu ti. Tui Simdihai le Khuangli karlak i a thlengmi group kha group khat an si. Cumi kha 400 kiangkap cu an si felfel i ti. Cule raldonak ruangah, tui kan nau le pawl i ralṭhatnak ruangah le Pathian i nehnak pek ruangah awmang tawk cu an rak thi zo i, cumi kha hmun khat i an ratnak kha sisehla, hmun hnihnak i an ratnak kha fiang deuh tein kan theihnak ding ahcun, khatin Weibula lam in an ra i, kan sim zo vekin Falam kiang kinah Run kap, Lianri lam ka ti pei cu, Congkua lam ihsin khan, rat tum ihsin khan, khitin an feh i, Run lam kan theih zo vekin, Ṭhungṭhul lam, khinah Rallawn lam, Tualzeh lam ihsin khan khati khan rak suak in, khami kha sitcawng pakhat si. Cumi khal cu minung 400 kiangkap thotho an si. I tufang ahcun si, tunaite ah fang tla kan sim zo vekin, dip 100 hi an rak lu zo i, nikhat ah hin fang hi tam tuk an cem. Ziangah ti sile cu rawl kha a khai a khai awk a si tikah ti. A khai a khai awk a si tikah fang tampi an cem, ei in hrangah tampi an cem, cule hmeh hrang ka ti pei cu ti. Cumi ah hi tlan an cem, cule hiti hliamtuar tete kan um tikah siseh, cun a ṭulsammi cerek kap puak tikah siseh, an ṭul bikmi cu petrol maw? Himi hi an ṭul ve nasa, sumfai in maw? I rawl kha cu tu kan ti vekin lo theih lo pittawp le a um lo khal si le, tui kanmah i ṭuanvo khimi ralkap lam i ṭuanvo nei in tla khan a ṭul dan ah ihsin fang kha cu an hawl thei sung, siti kha cu an hawl thei sung, ziang lo khal in a bak khal in maw? Asinain petrol rori hi cu a bak rori in cun an lak a har zet. Cumi hi ṭulsam cun cerek khal cu zatin khi ṭulsam ṭheh khi si ko. Neih cia i rak do khi rak khawl cia i cozah vekin budget rak ret i rak do khi kan si lo tikah an rak ra i rin lo pin ra tikah cun, kilhim le kan duh tikah a um sunsun ten khan an do si ko. Cerek kha tu an neih zat ten an rak kham. Cerek malte tam deuh si le cu remcang ti anmah i plan ihsin ṭaih thla an ṭaih pan te ti. Khami dinhmun ka si tik. Ṭulsam tin cun, ziangkim hi kan ṭulsam ṭheh. Hrekkhat khualam pawl in ra i, kan ton awk ti vek le siseh, kan vahnak i kan tong awk, khualam kan tlawngnak kan tong awk si le cu, siapa himi hi nan ṭul maw, himi nan ṭul. Kannih CNO CNDF nih ṭul lomi kan nei lo. Kan ṭul ṭheh. Curuangah an duh lo pang ding cu in phang duh hlah uh, kan duh ṭheh. Ziangkim hi kan ṭul ṭheh ti khi a si. Curuangah sum le pai in tla kan ṭul, ei le in i in hlu tu te khal kan ṭul mi si. Cun sum le pai i biktan kan ṭulnak cu cerek leinak ding a maw, petrol hrang a kha maw si ko. Khami kha nasa takin kan ṭul bik mi cu si. Ei in hrang cu tu kan ti vekin kan tlasam caan um ko e, si ko nan amah ṭuanvo nei pawl nih a ṭulsamnak nak i khua ta maw an rak cawi sung cu. Hrekkhat kha khua kha ralrinnak ah tiin dip 30, 40 ti vek tla rak ret awk mi tla an um. Kha vek tla kha an cawi sung. Cuvek tete in khan ei le in tla kha an phih aw si rero cu si ko. Aw si, tu kan sut awk rero lai mi thawn pehpar ihsin mipi comment lam kha malte a bang awk mi a um i cumi te kha ka run lo sut ding i, tu himi ral kan do awknak ah hin yang ka ti ning Falam rak kilkhawi ding ihsin ral kan donak khimi ṭhungṭhul lam, kha lam kha kan ti men ning run ral sak le thlang lam ihsin ral kan khamnak ah hin in rak bawmtu pawl hi online kan thei dan ka kan dong ah tla kan DS nih tla cun a sim zo. Cumi khi tu cu Falam kiangkap hmuahhmuah cu nanmah i kilkhawinak kha FRC kut hnuai ah a si tikah cun gate hmuahhmuah a lut a suak kha cu nanmah nih zo pawl nan rak lut, zo pawl an suak ti cu nan rak zohmi le nan rak thlahmi kha si ning ti cu keimah zumnak pate maw? Falam kiangkap cu a lut a suak cu, cu nanmah i control mi si ruangah khan himi pawl ah hin comment lam i in suh dan si le cun himi pawl ah zo pawl si an suak, an duhtawk in kan ral do in rak bawmtu pawl hi zo an si i duhtawk in an sut, an lut an suak ringring thei ko maw? Cumi le nesat lam te hi kan lut kan suak ringring thei ko maw? Kanmah te khalam unau pawl thawn te yang ka ti ning kan harsa maw timi te te in hlawm thei pei maw? Awle, awle. Si, kannih kha FRC kan ti ko nan kanmah nih kha hiti tui ral lam tiang kha a kai cu kan si lo ti. Gate lam tiang kha cu amah belte rawn awk in cun cutawk a to seh a ṭha lo pei maw ti vek kha cu anmah an to ciahnak par kanmah lam ka ti ve cu ti. CNDF kan tonak par se khatin advice pek awk thei cu kan si. Khami gate tu la kan cu anmah i defense lam deuh i tawlrel kha si. A lut a suak pawl zate in deuh hi cu ti. Cumi a si, tu i kanmah i kan theih dan ahcun khi lam ral hmun hnih in ral kan domi a ti. Khi lam nai deuh lam mitui run ral lam i nisuahnak lam ka ti pei cu ti. Khami lam deuh ah khan cun CC pawl hi nasa tein an ral do kanmah i CNO, CNDF, CB thawn maw? Nasa tein ral an do kan cun kan thei i kannih kha a hmun tiang ral donak kha direct in kannih kha pehpar awkmi kan si lo tikah a hmun tiang kha va feh ciamco kha kan si lem lo. Anmah i hi lam defense lam in CS maw, DS nih maw, tu timnak ah cutawk ah cutin tiin in timi lo bak kha cu a hei ti ralkap kha cu direct in khan pehpar awknak kan nei lo tikah zo a lut a suak timi kha cu kan khi zaten cu kan thei lo. Sinain an lut suak cu kan hmu ko. Kan hmu tu timnak ah CC lam pawl khal siseh ti. Hina kiangkap kan hmu phah rero ko, kan feh suksonak ah. Cun Aw, sile cu malte ka lo khat bet ning i, cumi sile cun an sut duhmi Chinland Council ralkap lam nih in rak bawm i an lut an suak tak fel tein nan hmu ko tinak sile cu mipi lam i khami kha an thei duh. Aw, sile cu in bawm i an minung tla an hnih thum ko, an tam ko tinak kha si ko lo maw ti? Nisuahnak lam siseh, nitlak lam na tam malte mi maw? Kan un khan ko ding. Yang ral kan to tlang, tui kan DS i a sim zo vek maw? A dik mi cu le, yang lo mi le tui kan tuah mi kha cu sim awk ta kha ṭha i ti. Silole online a thu dar i pan hnuai ni nan cun tu khi lam khin nasa tein CC khal an bawm. Ral thu cu za cu kan va sim thei lo, direct kan peh thei lo nan a thi khal an um, mizan tiang khal ah siseh. An tam na, a CC hmin in tla cun nunnak pek khi lam ah an tam zet. An tam. Tam, khimi ka TCI ral lam thu rel theih lo ruangah dazin an leng zo a thimi hi maw? Mizan tiang khal kha nunnak liam ko anmah i official i kanmah i defense lam i report peknak vekin maw? Nasa tein khi lam kha an do tlang. Cule khi lam i ramri lam na timi ah khan atu i Ṭio lam kan ti mai ding tio, zawn cun. Ṭio lam tiang hi kan upa pawl hi, kan ralkap hi cu an feh phah rero zo ko. Tu i hliam tete siseh, cun khi lam i feh ṭul ruangah khan an feh ko i. Sinatein tunai i kan hruaitu pakhat kha ti. A feh tum nan, Ṭio kha feh sal lo in khan hmun dang in a kirmi cu um. Kir i hmun dang in ka ti pei cu ti. Kan rel men ding i nesa a Ṭio ciah zong in khan si lo in, leilet lam in khan cun a feh thei i khi lam cu kan theih dan a si le nan suksau thei rero ko, nan feh rero ko ti kha, khi lami duty pawl in khan cun a hnahnoknak um lo nain a ṭio rori kha cu malte hruaitu hrangah hin cun hnahnoknak a um phahphah. Aw, aw, si ko. Khami kha cu 100 ah 100 cu, ziang ka tin hnaihnoknak um lo ngaingai cu thil cu a cang theimi kha si lo. Minung kan ti cu keimah tla ka si ko. Kan duh hami, kan ṭan hami, credit ngah kan duhmi hmai maw? Mipi nih in porh deuh sehla, mipi hmai ah kan tuah thei sehla, hihi kanmah hmunram a si, kan thu thu si ti hrawng kha cu mah duhdan kha si ve cio i, nang khal minung na si, kei khal minung kan si kha cu kan ṭul, kan minung kan si sung cu khami duhhamnak le hanṭamnak kha cu kan um ruangah khi tu hlan teh hmun le ram cuh awk ruang i elawknak tan kan nei kha cu tusun ni tiang cu a reh ngaingai kha cu a cang theimi kha si, va si cuang lo na nuam teten kha cu rehter cu kan tum ding i pa dinhmun i a dingmi sawn ni khan thinsau zetin kan tuah ding i a nauhak deuhmi ni kha cu ziang ka tin nauhak cun na thei ko si, fa nei cio cio kan si i fale in duhmi cu, "Pa, pa, himi cu ka duh, himi cu keimah ta," ti innsung thilri hmuahhmuah kha mi hmai ah khan an ham ṭheh nang. Asinain innpi neitu le family hruaitu pa bik kha i control tangah cu um ko na pa bik kha cu a ṭong dah cuang lo i a fale nih khan, kan innsung ta keimah ta ṭheh ti kha an au kung ko ning i cumi hrawng kha a si ti cu mipi hrekkhat nih cu kan fiang i hrekkhat nih kha mi kha kan fiang ding nan fiang lo in kan um hrim ṭheu i veikhat an ṭongmi te kan rak ngai le khi kan um ṭheu ruangah, a dang comment pawl kha mipi hnenah ziang ka ti ning nan sut duhmi pawl kha direct in kan sut awk le hmin sal rero kha kannih kha kan paih lo ruangah atu Siapa Biak i a ron lo sim dingmi kha keimah nih ka ron lo sim sak cia tiin kha mipi pawl kha in rak theisak hram uh ti kha, ziangah ti le tu fangah cun hi vek lam hi ṭong rero tla kha kan duh lonak si. Cumi ruangah, kan mipi lam i thu in sutter duhmi kha keimah nih a mawi zawng in ka ron lo let ngai ti kha in fiang sak hram uh ti kha ka ron lo sim hai duh. Si kan thuhla kan vong lut sal ding i, cutin si le cun, kan ṭulsammi pawl cu kan fiang set tu mipi pawl nih hitawk ah Zelle number hi 4632395819. Tuzan i a rak pek zotu pawl kan lungawi zet i tu a rak pek laitu ding hrang khalah kan lungawi zet i cumi ruangah rak pek hrih ko uh tite kha kan ron lo forhfial duh. A hlanah cu kan lo dil i zaangfah kan lo dil nain tu cu kan ron lo forhfial thlang. Cumi te tla kha kan aw ka malang lamdangnak te tla kha in thudangpi in ruat siang lo hram hlah uh tite tla kha ron lo ngen duh a si. Cu ṭheh le kan project thulu kha feh i sin ti, kan ralkap pawl hnen i sin tla awka kan theimi cu withdrawal hi niam tutuk in hi a rak zam ṭheu. Hi in mit tuan ah nangmah nih tla himi hi zomtaih zam rori si na ti kha, cumi rori kha si tikah khan himi hi vanzam kahnak project kan tuahmi hi kan ong min sehla in kan raldonak hi nangmah na hmuh dan in kan defend lam hi ziang tluk a danglam ning na zumnak hi in hlawm thei pei maw? Si, tu Y12 le Y8 E20 kan timi hi ti, maisa tla ka rak sim zo. Atu i jet fighter pi rori kan kap thlak e, cumi e timi hnakin jet fighter hlan i a ra ringringmi Y12, Y8 E20 pawl hi nasa tein kan chingchoh thei si ahcun, kan raldonak cu tampi cu a ṭhathnempi ding. Himi a bik tak in cun jet fighter a ra an ti si le cu kan mai information lam ka ti ding maw, an mai ralkap si o lam kan ti maw, ralkap i satui lam pawl in a chingmi rori in mi an sim thei. A chingmi rori in an zam ra ding hi, cumi a tuah ding, khami a tuah ding timi tiang in ral lam nih an sim thei. Tu cu thil a thlak ding ti vek tiang maw? Cu kan rel tam nawn lo ding i, ka ti sim ding cu a ra ding tla kan thei. Cun a ratnak ding hmun tla kan thei. Cumi tikah atu i vanzampi kahnak rori a um lo hmanah 0.5 tuk hrawng tal hi, pahnih hrawng maw kan vun neih thei si lo, pathum maw kan vun neih thei si cun a ranak tlang hmun hnih thum hrawng kan vun to i kan vun kap i nasa takin kan vun kap a si ahcun kan ral hi cu hi hnakin cun tam tuk cu kan neh ding, kan neh tengteng ding. Hi hnakin kan cak si deuh ding ka ti pei cu ti. Duhtawk in ra ngam lo cu tu cu nikhat ah voi li tla a Y12 le E20 pawl voi li voi nga an ra, voi khat an ra le nazi 2 hrawng an hel cu. Cumi tikah vanzam pang na cing in cun nau le pawl kha khi yang ka tin khur sung lawng ah khan an um ding i khi yang ka ti ding, offensive kan ti ding maw, an ṭaihsit caan ding ah khan kha ve a ra caan tikah tampi kha thinlung lam ah kha thlaphangnak le ṭihnak kha tampi an nei rualrual in amah Wai Ṭhual khan a thlak ngaingai tikah kan ral kha tampi kan ṭaih thei lo. Cumi kha ra thei lo dingin a rat caan ah thungai tla in kan rak kap i kan kap thlak tengteng kha a si lo. Kan kap a si ahcun an ra ngam nawn tuk lo ding. Atu cu airstrike a ra dan kan zoh le kan rel zo vekin atu khuadang te tuah kan do rero mi, a do rero mi ka ti cu do tlang rero mi. Kan do rero, kan do tlang rero mi tu i KIA lam pawl khal siseh, AA lam pawl khal siseh, nasa tein anih tla hmun tin kim an kap ve si. Asinain kanmah tluk in airstrike ra maw timi hi kan va thei thei cia lo nain kanmah tluk in cun a ra lo ding. Ya ti le seh, anih cu an rak chingchauh thei tikah lo theih lo caan lawng an feh. Kannih cu lo theih lo caan, lo theih lo caan lawng a si lo in anih kha cu khi inn ah ral an sung deuh i, caan an ra bei cu ti. Ral an sung deuh i pali nga te an vun thi hmanh ah khan ra paih cu. Cu tluk hrawng in khin si. Khuadang cu a theih lo hi cu khuapi a sung thlang ding, silo battalion pi an sung thlang ding timi an theih cin hrawng lawng in khan nasa tein khan airstrike feh. Asinain kannih cu panga ruk an vun that ve tein khan a ra cingcing tikah hi cu a chingchauhnak kan neih thei a si ahcun tampi cu kan ṭhathnempi ding ti kha cu ka hmuh mi si. Cutluk rori in a ṭhathnem ding ah tla cun mipi pawl kha kan tu kan thei ko, cutluk in a ṭhathnem ahcun kan ral donak khi iang ka ti ning, mi hmuh tham te ti rori in a danglam ning ti kha a sim duhmi si ko. Curuangah hitawk i Zelle number hi 46323951 9 kha nan hngilh lo hram kha ka lo beisei. Hitawk ah khan a hleice in US ummi kan lo focus ruangah US ummi pawl himi tal cu rak hmang hram uhla, iang tukin nan sumpai nih kan ral donak hi a danglamter ding i a thleng awkter ding timi cu kan thei, kanmah kha kan teimak mi kha kan dai a thlang pang ṭheu ruang men a si ti kha ka ron lo remind hai duh i, tu cu pakhat te ka ron lo sut duhmi cu malte harsa men thei i, DS i thusimmi kha von mang sal sehla iang si a chim ti le cu kan ral donak hi a kha cia ruangah kan tu lam in tu 2026 in tla cun kan sim awkmi tla hi a kha ṭul thlang, iang a ti le sikha ei cu damnak a si a ti vekin kan dam duh ngai, kan ṭhat duh ngai cun malte kha deuh dingin kha nangmah khal nih in ron forhfial dingin kan ron lo ngen duh i iang si ti le, a dangpi ah khan kan sut awknak kha ruat thiang lo tein tu hitawk Falam khuasung i a suaktu minung siseh, a ṭhangliantu siseh, Falam peng ram Lairawn ummi Falam mi ka si timi pawl hnenah thu in cahsak ding i Laimi pawl zaten huap in siseh, atu tahṭhimnak ah nangmah hi ka lo thei sual lo a si le cun Falam khuasung i suakmi pakhat cun na si ve lo nain hitluk in na nunnak le na innsungsang zaten nunnak pek ihsin dothlennak ah hna na ṭuanmi Falam hrangah na pumpek awknak hi kan lo upat, upatnak sangbik kan lo pek. Cumi rualrual a si ihsin Falam khuasung i a suakmi rori na cing maw? Tu cu a hrekkhat cu Falam khuasung suak lomi khuate lam suakmi tla cu kan um ko e. Asinain ti duhmi cu Falam khuasung a suakmi rori minung le Falam te le fa rori a si na cing na si in dothlennak i tel hrih lo le teimak suah hrih lo pawl kha nangmah in kha deuh in in ron cahsak hram aw ti kha sau deuh mei in kha ron rel mei ning in kha ka ron lo sawm aw. Si. Si, kan tu sun ni tiang in support tu pawl khal siseh. Cun mi tu i, atu i dothlengnak ka ti pei si ti. 2021 i kan fehpi mi dothlengnak, federal democracy tiang ngah thei i mahte lairelnak tiang i tumta i kan feh rero mi dothlengnak ah tu sun ni tiang i kan tuarnak pawl, kan mipi pawl i tuarnak pawl, a tuar zotu pawl maw? Kan rel ṭheu vekin an neihsun fapa tla a thi, an rinsan bikmi an fale pawl lak i, himi cu hmailam ah kan mithmai in cantertu ding kan innsang hrangah ti an zoh thluahthlomi, an fapa duhdawt zetmi le a felmi pawl nunnak liam khal tu ni ah tampi an um i, cun cu lawng si loin kan ralkap pawl kum 5 sung, cun kan hruaitu pawl nasa takin pumpek awkin an ṭuanmi ah a hrekkhat tu sun ni tiang i a ṭuan duh hrih lomi minung kan ummi cu ka hmuh dan ah pakhatnak ah Ziang ka ti ding. Kan tui kan dothlengnak ah hin tantaya nan nei maw si timi kha pakhatnak ah ka ziang lo duh, ka forhfial aw duhmi cu tui kan dothlennak ah hin an neh cuang lo ding timi, ralkap cozah cu neh theih lo timi idea ni kha tuni tiangah a tuamhlawmmi minung pawl kha tusun ni tiang i in bawm duh lo pawl si ding tiin ka hmu. Cumi pawl tusun ni tiangah, tusun ni ah cah awk ka duhmi cu tui kan dothlengnak hi kanmah Falam te lawng i kan domi si lo. Cun kanmah Chinmi te lawng i kan domi si lo. Kawlram huap i kan zalennak hrangah cun mahte self determination ngahnak dingah tin tlangparmi khal siseh, cun amah hitawk i mi pian ka ti pei cu ti, a nia pawl khal siseh, mahte rori in tu cun self determination a si lo hmanah mahte rori in khan central bahu piuh si nawn lo in state level in maw, cumi tiang rori anmah Kawl le Kawl lak khalah cumi tiang dinhmun i an fehpi rero mi hi chance ṭha takah tu chun ni tiangah kan pom thei lo mi hi cu khuahlan i ralkap uknak san i nasa takin na thuak a lo ciah nih ruangah si timi kha hitawk hmunah tu sun ni ah theifiang in tui kan feh rero mi kum 5 ah hin a ṭum suk lam maw kan pan a cak lam ralkap hi za a za cu a mit piat in kan phiat thei lo ding nain kanmah kan duhmi kan Chin state tal hi cu kan dawi suak thluh thei tengteng ding timi hi cu tu sun ni ah rak thei awla ralkap za a za an neh lo ding timi ruahnak kha rak hlon aw timi ka lo cah duh. Cule a hrekkhat in ṭan hrih lomi pawl tuni tiangah sumpai lam in siseh, ziangkim lam in pek hrih lomi pawl cu phun hnihnak i ka hmuhmi cu tui hruaitu pawl ka ti pei cu ti. Cumi ah i hruaitu kan si vek i sin mi in ngaih lotu pakhat pahnih an um ding, ziang ruangah ti le cu kanmah i sancin phet ral kha a um ve tikah khami ral a ṭanmi percent malte lak i sin khan thil faihnak maw, hruaitu pawl cu cuti nan um e, khati nan um e timi bring khi simmi thuphan puakmi politic leknak ka ti pei cu ti. An hruaitu pawl cu thimnak ah zuan in ringring i a himi pawl nih cu an hruai thei ngai pei maw tinak hrawng. Cun an pumpek awk ngaingai pei maw hruaitu pawl nih cun, si lo le hruaitu pawl nih cun ei ruk i cuzat tu thimnak ah an president nih cuzat sumpai a hloter ti vek, tu thimnak ah a si lo le FS nih cu vek a hloter ti vek maw, DS nih, CS nih ti vek hrawnghrang maw. Cu vek hrawnghrang in mi i thuphan puhnak kha kan mipi percent malte lak ah khan a um tiin ka hmu. Cumi pawl hi ground ah siseh, ra uhla, asilole kan hruaitu pawl umnak ah ra uhla, kan hruaitu pawl thawn um tlang uhla, sum le pai kan neih lo zia le sum le pai a cu vek i a tingtingpi in hloralter dingin hruaitu pawl hi tuni tiangah pum an pek aw lo. Tuni tiang an pumpek awknak pawl hi anmah neih ciami hmanh cemral sawn in zianghman nei nawn lo in maw? Tuni tiangah pumpek awknak in khua le ram hrang rori ah kan zalennak ah tiin nasa tein pumpek awkmi hlir kan si ruangah himi pawl i politic leknak ah khan rak zumpang hlah aw. Curuangah na neih sum le saw kha kan khua le kan ram tundinnak ah rak hmang ve aw. Cun hrekkhat fanu ṭha fapa ṭha tampi nei kan um ko. Cumi lakah raldonak CNDF ah maw a ṭuan a si le ralram ah a um ding i a thi ding i timi ruahnak a nei pawl an um. Cumi ah tusun ni tiang i kan tonmi ah kum 5 sungah Khristian kan si vekin thaisun khal kan thi thei, tusun khal kan thi thei timi kan pom vek a bang nain kan thinlung sung i matih seih tein khan kan pom thei ngaingai lomi cu ziang vek hna ka ṭuan khalah tusun ka thi thei, thaisun ka thi thei ti matih seih in kan lek khan thei lo. Kan ralkap pawl tuni ah in liamsanmi pawl, khua le ram hrang ah in liamsanmi pawl hi ralram ah thimi kan um. Cun ralram lo khalah a thimi kan um. Thih dan thimi kan um, nauh dan ah thimi kan um. Cun rin lopi in in cemsanmi khal an um. Curuangah ral do tengteng ruang ih thihnak a si lo timi na cohlang thei lomi kha cohlang ihsin na fale pawl CNDF ah rak kuat aw. Kum 3 tal maw, asilole kum 3 a rei tuk na ti sile kum 2 tal maw rak kuat awla in rak bawm aw. Tu ah kan khua le ram kan tun din caan ah kan rel ṭheu bakin kan pipu san ih thuanthu ah Sinthir lamzin tuah lai ah lamzin kan tuah ding ra lo tiin an ti ah Sinthir pawl kha lamzin an tuah lo ih an feh lo ih khami ah an camsiat ih Sinthir cu lamzin a feh ve ten a thi ding tiin an camsiat ruangah tu sun ni tiah Sinthir cu lamzin a feh le a thi timi kan pipu pawl ih in zirhmi kha tu ih dothlengnak ah ziang tlukin kan innsang nih nunnak in maw kan ṭuan, asilole caan pek in maw kan ṭuan, asilo kan fimthiamnak in maw kan ṭuan, asilole kan sumpai in maw kan ṭuan timi hi nikhat ni ni ah thei awk lo a um lo. Kan thei awk ṭheh leh ding ruangah cumi ih kan zalen ni, kan duhmi kan ngah ni ah na hmai a bal ding. Cun mi hoi zawng lo tiah kawh na si leh ding. Curuangah tu sun ih kan dothlengnak hi tu ni tiang kan feh zo ih nunnak a liammi pawl ruahsan in mitu ih ṭongkam na simmi, Siathon te nih na simmi vekin, DS nih a kha, tu ih kan dothlengnak hi a kha ti vekin khan a khami kan ih minung tampi nih nunnak an pek zo, innsungsang tampi nih a khami kha kan dolh cuahco zo. Cumi ah a dolh hrih lo pawl kha nikhat ni ni ah mi nih relsiat na hlawh lonak dingah kanmah thawn tuar tlang aw. Harsat kan tuar tlang hnai ding, a khami lamzin kan zawh tlang hnai ding ih cun a zalenmi ram ah hmailam ih kan tesinfa ṭha tein, hnangam tein, ṭihnak um lo tein, tuah SSPC kut tangah rak um dah hlir an si ko ding, a tam sawn ramdang ih ummi pawl cu. Ziang tlukin nangmah na tuar hlan ah cun zianghman a poi lo ding nain hlawknak na ngah caan ah cun a nuam ve ding, a bang ding nain khakha bulpak pakhat pahnih te hrang lawngah a si ding ih mizaran hrangah cun SSPC kut tangah cun khati vek thil kha a um thei lo. Asinain cumi SSPC kut tangah a iangmi si, nangmah na tuar ve te lawngin khan na fiang leh ding. Ziang tlukin harsatnak in pek ding ih, ziang tlukin freedom maw, luatlat hnu a um lo zia kha cu kan rak thei hai cio ko. Khimi khua li, khua thum san hrawng kha hi tawk ih Falam hrekkhat rak um dah pawl cu nan cing ko ding. Ziang tlukin Vankau pawl kha an lal kha kan nunau mawi mawi kan farnu le pawl kan ti ding maw, kan u le pawl kan ti ding maw, cumi pawl tiang in khan ziang tlukin harsatnak in rak pek kha nan thei ko kha. Cumi dinhmun anmah mithmai zoh in le an tawliak le khi pha rero dinhmun ihsin khan hnaṭuan lawngah kha duh vekin, ziang ka ti ding, ei ding nang na hmu ding. Cumi duh lo ah tuni tiang kan do rero mi ah hin, kan feh tlang ding uh, kan ṭuan tlang ding uh. A khami cu kan dolh hai ding ih a thlummi ah kan tesinfa hrangah kan pek ding uh timi kha, ka sawm duhmi sisehla.